Padahal hadirin sebenarnya imam itu adalah pewaris Nabi, Bapak Ibu. Sebab itu Nabitta imam. Jadi nigi-nigi pakalebbi imangnge, napakalebbi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu nassabari ko engka hajjata, engka parellutta, tajempu madeceng-deceng imatta, Bapak Ibu. Oh, Ibu. Tajempu imatta madeceng-deceng, ko engka otota, oto tapake jempui Pu Imang. Aja na motoro taksi. Pangka tu majjempu imang motoro taksi napake. We, tegani Pu Imang nasengke di rumah iye. Lutu-lutu songkona lolo lipa. Apa motoro taksi nambakengngi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lil Islam wa ja'alana ummata khairil anam Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Camat Matero Bulu atau pejabat yang mewakili beliau, dan alhamdulillah sudah menyampaikan sambutannya pada kita semua. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Matero Bulu. Alhamdulillah, beliau hadir di tengah-tengah kita. Dan tentu kita selalu berharap semoga beliau diberi kesehatan, kekuatan oleh Allah untuk terus membina kita sebagai warga Kecamatan Matero Bulu menjadi warga terbaik, insya Allah. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Ketua Baznas yang juga hadir pada malam ini. Dan kami sering bertemu dengan beliau dengan kegiatan yang sangat luar biasa, ya, sosialisasi dan, ya, penyerahan langsung, ya, zakat yang terkumpul di Kabupaten Pinrang ini khususnya, ya. Yang sama-sama kita hormati dan memuliakan seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, anggota Majelis Taklim, ya, insya Allah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai nato pada syukur marajo sisina tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu lodi maneng, mancaji saba nato pada engkaki ritu hadere ri lalenna iya onrong kaminang malebbi'e, ri onrong kaminang nafujie Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino. Iyanaritu engkata hadere ri lalenna masijitta iye untuk melaksanakan seddi kegiatan ya, insya Allah sangat luar biasa manfaatna, decenna, iyanaritu peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawa nennia pappasalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbiki hadir, ketika masuk bulan Rabiul Awal, bahkan selanjutnya juga, samanna ritu makalellengngi finedditta narekko de to mammaulu untuk Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seolah-olah kita itu merasa, ya, engka inretta. Seolah-olah perasaan kita seperti itu. Gangkanna ritu namunni naliwenni Rabiul Awal, kalau sekarang itu kan Jumadil Ula, ya. Tanggal 10 Jumadil Ula. Ya. Kita masih melaksanakan peringatan Maulid, Bapak Ibu. Karena memang hadirin yang saya muliakan, peringatan Maulid itu bukan hanya pada bulan Rabiul Awal. Tapi sitongeng-tongenna sininna ulengnge wedding mani yonroi mammaulu untuk ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, inilah yang menjadi motivasi sesungguhnya, gangkanna ritu iwennie ifaringati paimeng ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbingki hadir, seorang ulama tafsir yang bernama Imam As-Suyuti. Fure narampe makkedae, "Ma min baitin," degaga koromai seddi bola, au masjidin, atau seddi masiji, au mahallin, seddi onrong, quri'a fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam, yonroi mammaulukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa haffatil malaikatu ahla dzalikal makan. Sangadinna isalowongi iyatu onrongnge okko malaika-malaika'na ritu Fuang Allah Ta'ala. Aga bettuangenna sining to malebbingki hadir? Iyako isalowongiko malaika'e, berarti ijagai ritu ko malaika'e. Sehingga narekko engka seddi bola nonroi mammaulu tauwe, maka insya Allah rumah itu akan dijaga oleh malaikat-malaikat Allah menurut Imam As-Suyuti. Iyatu nassabari Bapak Ibu, iyakko engka bolata sibole-bole yammauluki. Inilah yang kita lakukan, Bapak Ibu. Terutama narekko menre bola baruki. Ya kan? Ya. Ko menre bola baruki to mammaulu, mabbarasanjiki. Makkumoto ga ko Lapo-Lopo? Iya, ko engka bolata baru, mabbarasanjiki, Budi? Ya. Magi to mabbarasanji, Bapak Ibu, supaya mabbarakka iyaro bolata. Supaya mabele setangnge. Supaya mabele anu mappabittau-tauwe. Karena hadirin saya muliakan, kalau ada orang yang selalu bersalawat, iyatu matau ladde ritu setangnge maddeppe okko tu onrongnge sitonge-tongenna. Engka seddi ulama ritella Nazim Al-Haqqani. Makkeda anre gurutta iye, kalau ada orang yang selalu bersalawat, pada lona iyaro setangnge nitaki pada macangnge. Begitu ganasnya, begitu buasnya, sehingga matau itu setangnge maddeppe. Sementara yakko to mammaulu ko ri bolata misalnya, to mabbarasanji, itu kan selalu kita bersalawat. Iyatu nassabari Bapak Ibu, iyakko ibacani barasanji ko bolata, aja tosi di to mabbarasanji to. Apa biasa ya, dene wissa ko Penra, okomi kampong lagi wita biasa. Iyako mabbarasanji ni Fu Imang, mabbarasanji Fu Kasarawe, sibuk to maccurita. Sehingga dena gaga salawa. Maccurita mani bawang. Harusnya Bapak Ibu, iyakko ibaca barasanjie, tenangki. Pada moto iye wennie, ko to mammaulu na tennani. Apa engka maneng engka apa pantenna? Ya. Supaya hadirin saya muliakan, setiap saat kita selalu bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, de gaga bola masetang iko pura yonri mammaulu, Bapak Ibu. Bahkan ada ulama mengatakan, narekko engka bola yonri mammaulu, insya Allah de nanre api iyatu bola. De nancur iyatu bola, Bapak Ibu. Begitu hebatnya barakka'na yasengnge ammaulukeng untuk Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi ko masiji memenna. Bahkan Imam As-Suyuti tadi mengatakan, namo onrong lain selain rumah dengan masjid, biasa te mattenda-tenda mammaulu. Itu juga hadirin semuanya dijaga oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana nassabari selama engka kesempatan, selama engka kemampuan, engka ritu wattutta, sibole-bole ritu iya maulukengngi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian Bapak Ibu, iyako yang maulukengngi Nabi Muhammad, jangankan orang Islam, tania lagi tau selleng narekko namaulukeng Nabi Muhammad, pasti lolongengngi barakka maloppo pole sesena Puangnge. Bahkan namuni kafere, Bapak Ibu, iyako namaulukeng Nabi Muhammad tette lolongeng barakka iye. Kita lihat, pekkogi carane tu Abu Lahab. Iyaro Abu Lahab tempona mate, rite ko silessurengna tella Abbas, amurena muto Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Rite laleng tinro. Makkedai Abbas, "Aga nagokeki Puang Allah Taala okko tu onrotta?" Nasewe masessaka makkukkoe. De nafajaka ritu calla. Esso wenni wanrasa-rasaika sifaccallangi makkukkoe. Tapi untung katanya, setiap hari Senin, ifaringengi paccallakku, ipabebaska iyaro okko ase esso Senin sampai hari kiamat, Bapak Ibu. Lettu kama lino tungka-tungka esso Senin, de ricalle Abu Lahab okko lalenna kuburuna, bahkan diberi minuman. Iyana esso Senengngi minung si iyaro Abu Lahab. Makkedai Abbas, "Aga passabareng ifaffisauki calle na kuburutta tungka-tungka esso Seneng?" Nasiyaro nassabari puraka mammaulu wekkasiseng selama tuoku. Kega wettu, Bapak Ibu? Kega wettu iyaro nammaulu Abu Lahab? Itu pada saat lahir Rasulullah. Engka iyaro atanna tella Suwaibah Al-Aslamiyah. Lao pudangngi Abu Lahab, makkeda, "Eh, Abu Lahab, salama lempuni tu nureta ritellae Muhammad." Iyaro tradisinna are riolo, Bapak Ibu, iyakko engka ritu parengngi berita gembira, itu langsung diberi hadiah kepada orang yang memberi berita bagus itu. Iyaro Halimatus Sa'diyah. Ya. Sehingga apa yang terjadi? Iyaro essoe langsung namerdekaka Halimatus Sa'diyah, nafaffaje mancaji ata atau seorang hamba. Anda bebas sebebas-bebasnya sekarang ini. Nasaba mario ritu jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan oleh Halimatus Aslamiyah itu. Ya. Jadi, Suwaibah itu ya maksud saya. Sehingga hadirin saudara, inilah yang dilakukan oleh Abu Lahab. Namaulukangi Nabitta tempona bunga jaji dengan memerdekakan seorang hamba. Iyanaro nassabari tungke-tungke esso Seneng, ifaringengi paccallanna ri lalenna kuburuna sampai hari kiamat, Bapak Ibu. Sehingga wedding ibandingkan sibawa idi maneng ke hadir. Makkeda iyaro Abu Lahab siseng memang maulu tungke-tungke esso Seneng iringi paccallanna na kuburuna, Bapak Ibu. Na kira-kira idi ikkasiagani mammaulu? Mapeddi kapang di? Apa biasa ko engka to mammaulu jokkaki koro. Engka to mammaulu koro mai jokka siki. Dan biasanya dalam satu tahun itu bukan hanya satu kali kita bermaulid, tapi selalu dan berkali-kali, Bapak Ibu. Jadi narekko Abu Lahab tania tau selleng, kafere iyaro nammaulu Nabi Muhammad kasiseng, dibebaskan dalam kuburnya setiap hari Senin, apalagi bangsana idi ye yang beriman kepada Allah, mateppeki ko surona Puang Allah Ta'ala dan berulang-ulang bermaulid, maka insya Allah lebih banyak lagi yang akan diberikan oleh Allah kepada kita semua, Bapak Ibu. Insya Allah. Ya. Sininna to malebbi ki hadir. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal dan meninggal dunia pada tanggal siaga na? 12 Rabiul Awal. Iya mutoro. Samanna tabbata-batai. Iya, iya. Jadi hadirin semua, yaitu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir tanggal 12 Rabiul Awal, hari Senin. Iya mutoro tanggalae, iya mutoro essoe, nonre lele fammasena Puang Allah Ta'ala Nabitta. Di tanggal 12 Rabiul Awal juga dan hari Senin, iya toro nonre rewe ifammasena ritu Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Iyena nala dasar tomatoatta makkeda iyatu biasa tauwe, rata-rata iya mototu esso nonre jaji, iya mototu esso nonre rewe ifammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya itu, Ibu, oh Ibu, yakko esso ajajingetta, hati-hati. Magi tu hati-hati, Bapak Ibu. Jangan sampai hari itu hari kematian kita juga. Iyatu nassabari narekko esso ajajingetta, janganki sembarang kita lakukan. Apa engka wita makkokkoe berkembang di masyarakat. Iyako nadafi esso ajajingenna, satu malam itu de nafaja makkelo maddandu kiri kanan. Wah, ini ada berkembang lagi sekarang. Ada orang bertanya, makkeda aga nafoga koro, macerana sede, maraja maneng anakna koro. Asa melo kapa mappabote, nasa de gaga pole madduta. Aga pole napogau, nasa melo ulang tahun. Wah. Jadi mabok, seolah-olah mabok iyaro essoero, Bapak Ibu. Padahal hari kelahirannya. Yang kita khawatirkan adalah jangan sampai hari itu kita meninggal dunia, anu masalah ifogau. Anu de namakanja ifogau, ijama. Kemudian kita meninggal dunia, aga naseng tauwe, naseng we mattengngangi tu gare joge na mate. Kan banyak di video-video toh. Baru-baru ini, Bu, kita lihat ada perempuan yang senam, massenam iyaro langsung mate. Gaga passenam koe. Hati-hati. Apa de tu nappa tanji malakul maut, ko de, loko jolo sellei baju senammu, nappa upakanjaki pangattamu, ndak seperti itu. Namo okko ki tengngana lapangengnge, namo okko ki asenna panggungnge, yakko meloi pole malakul maut, de gaga tahangenna. Makanya itu engka ya rita ye biasa, tomatoa orane makkelo yasenna panggungnge langsung mate. Langsung mate. Kega pakkelo koe. Ya. Pak biasa tu, nasaja ne mala pakkelong, ko mala koletto ya pa ganrusui. Ya pa charteri. Tomatoaku biasa, tapi dia ko kapa penra da. Engka. Tomatoa. Ya ko engka tomatoa menre makkelong goraki. Aga tapau? Makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kasi magi na tomatoa pa napacalle-allea. Melo ko poso. Poso ammani hadirin sebenarnya matteruki tama rumah sakit, de engka to sadar, langsung mate. Jadi Bapak Ibu begini, iyako nadapi esso ajajingenna anakta, wijatta, janganki mapesta. Aga pale, tafudangngi anakta makkedana appuasangengngi esso ajajingetta. Karena Nabi begitu. Kan kita kan mencontoh Nabi kan? Iyaro Nabitta nako nadapi esso ajajingenna napuasangengngi Bapak Ibu. Makanya itu setiap hari Senin beliau puasa. Pura tanai ritu Nabitta, magi tuli mappuasaki yakko esso Senengngi. Aga naseng Nabitta, "Dzalikal yaumu wulidtu fihi." Hari itu saya dilahirkan. Saya bersyukur kepada Allah, gangkanna wappuasangeng iyaro esso ajajingekku ye. Olehnya itu Bapak Ibu, ajarkan kepada anak-anakta, makkeda anak, aja nati melli kue tar, nappa takira tangasso, ataupun kalau kita mau de namarigaga, elli muki beppa. Iyaro beppa mallebu ero da, kato model makkoe, atau ya, beppa ga sisenna onaro? Kue tar di, tapi bolu moi ta ilalenna. Idampulumi anu, aga senero. Iya, gula. Iya. De'na marigaga melliki makko, tapi tapudang anakta makkeda, "Nak, limuki." Tapi aroeppi matu napatakira, tapotong itu kueta. Tapake buka puasa narekko purani mappuasa iyaro esso ajajingetta. Sampaikan pada anak kita begitu. Aja nati mattiup liling, panjang umurnya. Ya. Tapuasangngi Bapak Ibu. Bahkan yang paling bagus itu idi tomatoanna tapuasangngi anakta. Iyako meloki mita berhasil anakta, rutinkan itu appuasangengngi esso ajajingenna anakta, insyaallah. Tita anakta matu lolongeng deceng. Kada gakko itu mappuasangeng esso ajajingenna anakna? Depa. Ai. Madodong. Tapuasangengngi esso ajajingenna Bapak Ibu. Misalnya esso Senin najaji anakta, appuasangengngi esso Senin. Jaji narekko pitu anakta, tapattungkani seddi esso Senin, seddi esso Salasa. Naseppekoni pale ko dua esso Salasa. Wah. Asai mareppa kaya dena ule mappuasa tungke minggu. Jangan maki setiap minggu, Bapak Ibu. Boleh satu kali satu bulan. Atau satu kali satu tahun. Iyanaro esso hari ulang tahunna, apa rata-rata tu anakta ulang tahun berapa kali satu tahun? Ka satu kali gitu? Tassisenna sitau tapuasang iya manenna ritu anakta, Bapak Ibu. Jadi misalnya engka anakta dua esso Salasa jaji atau esso Senin, dua anakta jaji esso Senin, satu kali dalam satu tahun itu bisa kan? Minggu ini untuk anak pertamaku, minggu depan anak keduaku misalnya. Iyanatu nassabari Bapak Ibu, namega anakna te berhasil nasaba karesona tu due pajajianna. Nasaba iyatu ananai Bapak Ibu, de nayammanakeng bawang. Apa engka to tu biasa tomatoa nemmanakeng bawang mi anakna. Iye purani manakeng dena jampangi, padahal hadirin samunaka iyatu ananae de nawedding yassisi laluang. Agi yassisi lalu, Ibu? Biasaki mita sisi. Ibu? Sisi katu biasa ko rawengi. Terbang berombongan. Biasa tama ko matai di sisi. Sisi lalo, bettuanna sisi lalo. Kan begitu. Jadi itu sisi lalo dua werekkada. Sisi lalo. Nah, makkedaki sisi lalo. Kan begitu. Magi nakkeda to riolo sisi lalo? Aja muassisi lalo, bettuanna aja mufada sisi ko laloi. Magi ro sisi bapak ko laloi? Tidak ada bekas yang ditinggalkan. Degaga abbatena ko wijanna, yakko makkiwija-wijai. Wedding jaji mega anakna, mega wijanna, tapi dega gunana. Maroca maneng ko engka ero anakna. Mancaji sussami, hadirin yang saya muliakan. Jadi dega gunana, hadirin yang saya muliakan. Mega mabo wijanna. Magi nasisi lalo anakna. Padahal, hadirin yang saya muliakan, itu harus diantisipasi. Jadi salah satu carana, yakko meloki mita berhasil anakta, insya Allah ke depan nanti, rutinkan appuasangeng-puasangeng ritu esso ajajingenna. Insya Allah, tita matu anakta berhasil. Makkeda tauwe, kanja'na anakna yanu berhasil maneng. Oh, de' nakko bawang tu, pasti engka nagaukeng iye. Pasti engka ritu usahana tomatoanna, gangkanna iyatu anakna berhasil. Ya. Yang kedua, ko meloki mita berhasil anakta, Ibu? Oh, Ibu. Assidekkangengngi anakta atas nama anakta sendiri. Aja natuli asetta mi tomatoa ipatama. Khususkan sumbanganna anakta, pattungke asenna anakta. Yekko lima anakta, lima amplop. Anak pertama ini namanya, anak kedua, anak ketiga, empat, lima. Khususkan, hadirin saya muliakan, sumbangatta untuk anakta. Insya Allah, iyatu matu anakta berhasil. Masempo dalle. Kemudian ilatih memenni anakta, de masekke. Ilatih mabessa anakta. Saba marejjing to tu ko makeddi anak-anak e. Dega poji tu. Apalagi ko anak dara. Nengka anak dara makeddi, pada salama. Wabillahi taufiq hidayah. Latih anakta, Bapak Ibu, pangka tu anak-anak maka keddi, maka sekke. Makanya itu, Bapak Ibu, iyatu narekko yakika anak-anak e, magi ritu itappo wiluwa'na, kemudian itimbangi siba ulaweng, nainappa yassidekkangi, itu latihan terhadap anak itu untuk mabessa matu mabbere narekko tuo maraja malampe sunge'na, insya Allah. Cuma kendalana, mega pegawai sara narekko natappo wiluwa'na ana'na tauwe, napatamai okko lalenna kalukue. Makko metoga ko lapalopo. Yakko pura natappo wiluwa'na ana'e, kegi nataro wiluwa'e? Napatamai koro lobanna iyaro kaluku loloero. Padahal hadirin saya muliakan, iyatu uwaena kalukue meloi famimmireng matu anak loloe. Tania onrong wiluwa, tania gemme, tania. Makkeda pegawai sarae, "Kenro pale taro na dega taro laing?" Makanya idi ibu e tabe, idi ibu-ibu e, tapasideppe koro kalukue sibawa kaca kosong, kaca rakko, atau canteng, cangkir, dan semacamnya lah. Ketabe Pu Imang, engkai kaca onronna wiluwa'na ananae, matu ku pura tappe. Iye kalukue meloi matu famimmiri Iyaro anakta, anak-anak ero, iya kikaero. Tapudangi iyaro pogau sarae. Jadi misalnya ko lojeng-lojeng lampe, opal, akkoniro sideppena kan, tataroni iyaro cangkiri atau kacae. Idi pogau sarae koro matu tapatamaro. Supaya hadirin semuanya wedding matu iyala iyaro, ifasigabung matu sininna wiluwa ananatta, nasaba sikanja-kanjanni to nane ibu, ipaccappu iyaro wiluwa'na iguncing. Saba iya tu anana'e wiluwa pertamana, rambu pertamanya itu engka virus-virusna yang harus dihilangkan. Jetu nassabari hikmahna mai nasuroki Nabitta goncingi wiluwa'na anakta, karena di situ ada virus-virus sesungguhnya yang harus dihilangkan. Iyanaro mati patamani koro ri kacaero. Lalu kemudian Bapak Ibu, iyaro matu waena kalukue ko purani gonci wiluwanna, ananai pamimmirenni ritu iyaro anak loloe. Aga gunana Bapak Ibu? Supaya malemma matu berekkadana anakta ko mabberekkadai. De na makeddo, de na mewa, de na pangkatutu mabboko-boko je ko isuro ananae. De gaga nengkalinga, maggeng bawang. Asa indona pusinga mita anakku, de sisa nengkalinga ada. Iya ko mette tania fatu pesse. Maka ja werekkadana. Tapamimmiran macenning hadirin semuliaka itu anakta. Dulu itu, nasang ri gurutta to panrita riolo, wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu karoma napake pamimmireng anana'e yakko bunge jaji. Tapi nasaba riolo ko mai kampotta marejjing yaseng karoma. Tempo pato mita karoma riolo Bapak Ibu, iya pato mita ko engka to pole haji riolo. Itu pun tassipolo ota'mi. Nasa yang penting kabarakka'na, seiya. Taroni tassipolo ota'na. Kalau sekarang bagus, banyak dijual. Di Alfamart ada. Ya. Tapi riolo masussa sehingga mappikkiri to riolo to panrita makkeda aga wedding sellengi karomae pada-pada egana gunana naruntu jawabanna. Makkeda, "Oh, cocok. Kaluku." Saba ero kalukue makkiguna maneng Bapak Ibu. Mappammula urenna lettu cappa'na collina yaseng makkiguna maneng ye. Degaga lo salah. Ayenaro nala to riolota, nalani tu napakei untuk napemimmireng iyaro anana ero. Supaya makanja werekkadana macenning iyako mabbicara manyameng yangkalinga. Apa engka tu anana we kanja'na yangkalinga. Tertarik maneng tauwe, maka niga ana iyaro accana mabberekkada. Tapi kungka anana makeddo, makallebba te mabbicara, makkatai, niga ana iyaro, maka jabba te mabbicara. Kan begitu. Nah, pertanyaannya adalah, niga pamimmireng ananae makanja? Tempona tu Nabitta alena langsung. Sehingga makkokkoe de gaga Nabitta, pewaris Nabi yang disuruh. Bettuanna kongka to panrita, ko tu mapanrita-panrita, iyana tasuro pamimmireng anakta supaya insyaallah malemma werekkadana matu ko tu malampe sunge'na insyaallah. Ko massikolai matu anakta ipuji maneng ko gurue. Magi tapuji anana sesuai kanja'na ko mabberekkadai. Mancaji pejabat matu ipuji ko masyarakat e. Upuji ladde nasero ponggawaku ro. Semmagi nasesuai kanja'na berekkadana. Namuna sedde gaga narekki, manyameng to seddi pineddingnge. Apalagi narekko narekki embere lima. Manyameng pineddingnge. Kan begitu ya. Nah, jadi sininna to malebbiki hadir itu Nabi ya. Nah, olehnya itu Bapak Ibu, saya kembali tadi ini bahwa iya ko nadapi esso ajajingenna anakta taparingerangi, eh anak aja mammaling-maling. Fakanjaki finaddimmu, fakanjaki paringerammu nak. Esso ajajingemmu iye bahaya. Biasa lalo nonri mate tauwe. Aja lalo mupogau masalah. Sampaikan kepada anakta. Saba magi dasarna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Kemudian, wenni ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saba itu Nabitta sebenarnya sipacceddekeng itu taman wettunna subuh najaji Nabitta. Depa nasempa passubuh tauwe atau depa natama subuh, karena wettu itu depa nasempa subuh tauwe, ya. Jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamnya itu, Bapak Ibu, ulama kita mengatakan lebih afdal dibanding malam Lailatul Qadr. Malebbi iyaro wenni ibanding wenninna Lailatul Qadri, Bapak Ibu. Magai, aga alasanna tu panditae? Makkeda iyaro Lailatul Qadri nassabari engka, nasaba engkana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya degaga Nabi Muhammad, degaga Lailatul Qadri, ndak ada itu Lailatul Qadri. Jadi iyaro nassabari, Bapak Ibu, malebbi iyaro wennie ibanding wenninna Lailatul Qadri di uleng Ramalang. Itu luar biasa nabolei Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, rata-rata narekko mammaulu tauwe, pasti mega makkunrai hadere. Termasuk wennie. Ko wita urane, cedde ladde'mi. Makkunrai ta alhamdulillah luar biasa. Atau mega mettoga makkunrai ko lapalopo ibanding urane? Hah? Naseng mega mokko jumai. Ya. Tapi sebenarnya, Bapak Ibu, bukan hanya di sini, di mana-mana. Asal engka yonroi mammaulu, mesti mega makkunrai banding orane hadere. Aga passabar, Bapak Ibu? Ternyata itu magi namegangngi o makkunrai hade banding maurane, nasaba de nagaga cau rio ritu, nasaba jajinna Nabi Muhammad iyanatu makkunrai, hadirin saya muliakan. Magi na mario ladde makkunrai, Bapak Ibu, jaji Nabitta? Nasaba Nabitta passalamai makkunrai sitongeng-tongenna. Nassabari Nabi Muhammad namancaji malebbi idi makkunraie. Dulu ndak ada, pada zaman jahiliyah ndak ada nilainya. Bahkan wanita pada saat itu tusyakku insaniyatuha, ibata-batangi itu makkunrai riolo, makkeda tau muga iro makkunrai atau tania. Itu kan dulu begitu. Itu nassabari magi nauno anakna tekko engka jaji naluru makkunrai, langsung nauno, langsung nakubur hidup-hidup, nasaba nakkasirisengngi. Magi namasiri tomatoanna, nasaba de gaga angkena makkunrai wettuero. Ndak ada itu. Yang ada nilainya ada laki-laki. Ya ko engka anakna tu jaji urane, alhamdulillah. Ya ko engka anakna jaji makkunrai, liwa sirina. Mabolo iyatu tappana oranewe yakko engka makkeda jaji anakmu naluru makkunrai, begitu malunya, Bapak Ibu. Nasaba de gangkenna. Iyatu nassabari ko de naulle perrengngi sirina to dua pajajianna, nauno sisenni ero anakna, uno bawanni atu anakna, de gunana, masiri baki mitai. Itu dulu, Bapak Ibu. Sebelum lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tempona jaji Nabitta sallallahu, engkana Nabitta sallallahu alaihi wasallam tiwi ajaran agama. Alhamdulillah, makkunraitta makkukkoe mancaji ni malebbi. Engkana mancaji lurah, engka mancaji camat. Kega camat makkunrai ko Penrang? Ya. Ada yang menjadi bupati, ada yang pernah menjadi gubernur, bahkan ada yang menjadi presiden, khususnya di Indonesia. Magi nawedding makkoro, Bapak Ibu? Karena terangkat nilainya nasaba engkangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga makkokkoe Bapak Ibu tabbaleni. Tabbale keadaangnge. Yakko engka jaji ana'na tauwe naluru makkunrai, aga napau? Makkedai, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Minimal 50 juta. Uang panaina. Monri pi naseng 100 juta mati itu ya. Apa iyatu uang panai makkokkoe, ya, kabiasa kopang, Sidrap, uang panaina 1,5 miliar. Egana ro da? Ya. Ternyata itu uang kalau 1 miliar itu berat itu, tana itiwi. Ada keluarga itu bekerja di bank itu, wah, nasaba tana itu, berat itu. Ya. Jadi biasa mega uang panaina tauwe. Cuma disayangkan nasaba iyaro uang maharna, asenna uang maharna ceddemi. Padahal sebenarnya itu mahar penting. Iyatu mahar, Ibu, yakko engka tau melo berusaha, naluru uang maharna pake berusaha, insya Allah berhasil iyatu matu usahana. Uang, tapi bukan uang panai, sompana, maharna. Berhasil iyatu matu, sukses iyatu matu jama-jamanna, yakko iyaro nala modal awal. Jaji ko meloki berusaha Bapak Ibu, idi bapak e, tapi idi bapak e, ko meloki berusaha, meloki mappammula jama-jamang, alai illau madeceng-deceng iro maharna beneta, nappa tapancaji modal awal, insya Allah sukses iyatu matu jama-jamatta. Jadi, de nawedding yala bawang, de nawedding langsung yala, nasaba magi Bapak Ibu, iyatu maharna bene appunna simatana ritu makkunraie. Tidak ada haknya suami. Makanya itu kalau ada terjadi misal perceraian, itu mahar ndak boleh bagi. Nasaba magi appunna simatana iyatu makkunraie. Jadi tabe Ibu Bapak, yakko engka jama-jama elo tapammulai, tale modal iyaro maharna beneta, ilo madeceng-deceng halala'na. Ko meloki mita sukses matu jama-jamatta iya. Nah, yang menjadi persoalan, bangsana idi tomatoae, engka mupiga iyaro maharna beneta lettu iya wennie. Naseng malolo-loloe lagi deni gaga. Apalagi macoae. Naseng kegi la, naseng ayo pura balu. Pura manu balu. Magi na masija cappu nasaba cedde memang mi. Harusnya Bapak Ibu mega-mega mahar makanja supaya engka mati pake mammodala. Bahkan yakko engka salah sewwatta malasa, suami istri misalna engka malasa, ambil itu maharna beneta, tellaui untuk tapake mangelli pabbura. Insya Allah ulama kita mengatakan, masija saula sala iyatu. Nah. Cuma tabe, saya ingin ingatkan pada kesempatan ini, makkeda engka tu tradisitta idi Ogie terutama, yakko mappenreki mahar rata-rata engka seperangkat alat sholat yang di dalamnya ada Al-Quran biasanya. Kega Quran biasa ko mappenreki mahar seperangkat alat sholat? Kan ada Al-Qurannya toh? Nah, saya ingin menyampaikan begini. Ada ulama kita mengatakan begini, aja mufake akorangnge mancaji sompa mahar. Aja tapatamai iyaro akorangnge mancaji mahar ko beneta. Tapi siapa tahu engka melo mappabotting macawe-cawe iye. Ingat bahwa nappasengeng to panrita makkeda aja tapancaji akorangnge mahar ri sesena ro makkunrai. Magi Bapak Ibu? Iya ko ifancaji mahar itu merendahkan sebenarnya Al-Quran. Nafakariawe akorangnge nasaba iyatu mahar sitongenna fangellinna, ellinna iyaro agaga cedde ko makkunraie. Tapahammo? Iyaro cedde ero. Aja sitakkeda aga iyaro cedde ero. Aja ni pudakko. Nah, itu kan hadirin saya muliakan, kalau Al-Quran dibandingkan dengan itu, terlalu rendah hadirin saya muliakan Al-Quran. Mariawa ladde yonronna korangnge iya ko melo ifake mangelli iyaro cedde ero. Jadi ulama kita mengatakan aja tapatamai mancaji mahar, tapi kalau kita mau memberi senna pabbere hadiah ko beneta boleh. Namu lima de namariaga. Tapi aja tapancaji mahar ini. Jadi makanya Ibu, tabe, siapa tahu engka melo mappabotting urane anakna matu iya macawe-cawe wettunna. Aja tapatamai nasero anre gurutta atau panditae akorangngi mancaji mahar. Tapassala iyaro, makkeda magi aja, de dipatamai, melomi upancaji hadiah ko benena anakku iye. Tania mahar. Ya. Nah, itu Bapak Ibu saya muliakan. Nasaba rata-rata tadi dengan mahar sebuah cincin emas dan seperangkat alat sholat dibayar tunai karena Allah. Tapi di situ ada Al-Quran. Jadi tapassui iyaro Qurangnge, tapassala onronna, khusus hadiah nanti untuk perempuan itu bukan jadi mahar. Sininna to malebbi ke hadir kemudian. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada saat lahir itu langsung dibawa oleh neneknya tama ko masiji'e di Masjidil Haram. Aggura maloppo iye. Ya, kita lihat bagaimana Nabi. Kita kan mencontoh Nabi. Aggura maraja iyatu sitongeng-tongenna, makkeda ko engka anakta madenni jaji, tempat yang paling pertama kita bawa anakta setelah keluar dari rumah sakit misalnya atau puskesmas adalah masjid. Aja jolo nangka tapaonroi patama anakta sangadinna masiji jolo. Itu pesan sesungguhnya. Pesan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui gauna nenena, makkeda ko bunga jaji anak'e, jangan dulu dibawa ke mana-mana, sangadinna okko jolo masiji pertama. Aga gunana Bapak Ibu? Supaya ro matu anakta insyaallah cinta dengan masjid. Tenri suro na lo mabberjama ko masiji, tenri teddu ko subuh na moto lo mabberjama ko masiji. Karena memang latihannya seperti itu, Bapak Ibu. Jakko engka anakta jaji, Bapak Ibu, kaga ko melo jaji anakna. Nasedena gaga iya pensiunna. Labe ni. Anakku mani. Eppoku. Ah, cocok. Iya, ko misalnya engka anakta atau mungkin sementara di rumah sakit sekarang atau puskesmas, iya ko matu melo ni rewe i bolata, kasih singgah dulu anakta di masjid ini atau masjid terdekat dari rumahta. Kami na macawe pole bolata. Tapaleppang jolo anakta. Pancaji masiji e onro pertama nonre tama anakta, Bapak Ibu. Supaya ro matu anakta insyaallah pada-pada Nabitta tinulu'na lo mabberjama ko masiji. Tapi aja na indo'na patamai, nenena makanja. Magi na nenena? Saba iyaro nene dena nahalangeng. Iya ko indo'na dena wedding tama ko masiji e, karena biasanya 40 hari baru bisa masuk masjid. Ya. Nenena. Pada Nabitta nenena tiwi tama ko masiji e. Jadi nenena tiwi tama ko masiji e iyaro anakta. Tapatamai ko masijitta, sampaikan pada anakta, "Ya nak, inilah tempat yang paling mulia, nak. Ko melo ko berhasil, lino lettu ahera atinuluki tama konro ina makkasiwiang sesena Puang Allah Ta'ala." Makkedaki tu kapang nengkalinga moga ro ananae ko ipudangi, nengkalinga. Karena anak itu, Bapak Ibu, panca indera yang paling pertama berfungsi pada saat dia lahir adalah pendengarannya, telinganya. Itu nasabari ya kungkana anak jaji kan diazankan. Kenapa diazankan? Karena dia mendengar. Cobana de narengkalinga nanae, de gaga guna-gunana ibangngi atau nanatta. Nah, tapi ini ada pesan juga, makkeda, iko engka anatta jaji, jangan diwakilkan. Sering saya sampaikan bahwa aja tabbakkeleki anatta ibang ko tauwe. Yaitu biasa maderi engka nana matojo ati, cemmaringkalinga ada, saba magi wedding jaji tania ambo'na bangi tempona jaji. Niga bangi nasaba bali bolana kumi. Sisenna lette bali bolana lo Sidrap wi de nagaga nengkalinga adanna. Nalulu maneng tauwe. Napeddiri maneng tauwe. Magi de niga nonroi metau. Niga nonroi metau. Iyaro bangengi tempona bunga jaji. Yakko meloki lolong aslinna diri saunaka, ambo'na sendiri onanae tasuro bangi supaya metau ko tomatoanna. Pamaka tu raja kongkadana tolengi menro metau. Engkamui ambo'na indo'na dega nengkalinga adanna. Jaji, nianau nassabari ko melo jaji anata, lati-latihan memang ni mabbakko masijie. Tapudani pandita masijie, kadarenga jo kesempatan siminggu. Illo memang ni bassubu. Apa iyanatu bassubu aslinna. Paya ko engka to matinulu mabbassubu aslinna nda pabbang itu, Bu. Aslinna itu. Karena tidak mudah dilakukan. Yapo tu bang mangaribi magampang malomo, bisa magampang. Loro biasa-biasa, asar juga biasa-biasa. Tapi kalau subuh hadir semuanya itu yang susah. Tapi ko engka sanggup manennungeng mabbassubu, aslinna na itu pabbang itu ya. Namaderi apa tu engka pabbang namu alena detto aku subuh. Terpaksa imang-imaneng majjama kasi. Degaga nasesa, imang-imaneng kasi. Alena bukkai pintunna masiji'e, alena masserring, alena patuki passe lampunna masiji'e. Alena maneng kasi, alena kam, alena marima. Paccikuru. Itu nassabari, Ibu, de nawedding iyangga mariawa imangnge. Tapakalebbi lalo imatta, saba iyatu passalamaki lalenna tasseddi wettu pole yasengnge dosa. Saba iko de nabbere jama lalenna tasseddi wettu, madosa manengki di tau pakkampongnge. Jatu nassabari pakalebbi imatta, aja tacorobiang imangnge. Pangkatotu we nanennaki manna. Magi nanennaki manna, terlambat cedde. Engka gau, engka acarana masyarakat e. We tette 9. Liwa mani tette 9 nangka Pu Imang. We manna na talagaru ni punna bola. Naseng toga naseng Pu Imang dekko duduk. Macoa memeng ni je selle bawang ni nasiro. Sisenna baja hadirin sebenarnya engka si acara. Wah, masija engka. Tette 9 jadwalna, napi setengana 9 engka ditudang Pu Imang. Makkeda sipunna bola to, naseng Pu Imang dekko ceppa. Depa to sadiang kani. Wah. Jadi itu imangnge maju kena, mundur juga kena. Padahal hadirin sebenarnya imam itu adalah pewaris Nabi, Bapak Ibu. Sebab itu Nabitta imam. Jadi nigi-nigi pakalebbi imangnge, napakalebbi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatu nassabari ko engka hajjata, engka perlutta, tajempu madeceng-deceng imatta, Bapak Ibu. Oh, Ibu. Tajempu imatta madeceng-deceng, ko engka otota, oto tapake jempu Pu Imang. Aja na motoro tassi. Pangkatotu majjempu imang motoro tassi napake. We, tegani Pu Imang naseng di rumah iye. Lutu-lutu songkona lolo lipa. Apa motoro tassi nambakengngi. Senarewani bolana. Engkani eppona, "Ne, ne, ne, ne," nasae, "Dega nene makkokkoe, luttu mana gagae." Aga naseng pabbala majjempu. Nuang pelokna teddetto. Jadi, iyako engka otota Alphard, tajempu Alphard imangnge. Aja na artis e mi na ya Alphard tapake. Iyako Pu Imang motoro rongko-rongko. Iyako artis, weh, oto kanja napake. Padahal iyako meloki bandingkan antara imam dengan artis, tega malebbi, Bapak Ibu? Imam atau artis? Tongeng. Aja bale-bale bela. Bettuanna tapakkionrong imangnge. Cuma hadirin yang saya muliakan, idi tosi imangnge narekko meloki napakalebbi jamaata, masyarakatta, dudukkan, posisikan diri kita sebagai imam yang sebenarnya. Apa engka to tu imang samanna nallupai alena makkeda imangngi. Maddomengngi tauwe. Hi. Katoi. Mayoke ri tauwe. Ih, alena. Imatta kena siaro masa, Pu Imang iyaro. Ah, tapi dega ko Penrang. Dega ko Penrang, insyaallah. Manini mana imangngi ko mai. Degaga gessa domeng. Ya. Mabbissa motoro, wih, masura poncoi Pu Imang. Wah, na jalan raya, nita mana tauwe. Imang kira si mana nih, ro? Wah, jadi jangan. Sehingga bagaimana orang tidak menghormati karena idi moto nasabari, Bapak Ibu. Jadi posisikan kita ya. Nah, kita kembali tadi ini. Jaji tabawa anakta tama ko masiji supaya muddani atu anakta ko masiji, insyaallah ko maraja matu. Contoh Nabi. Contoh Nabitta. Agi-agi atu ananae onro pertama, onro pertama ya tiwi anakta itu nanti berbekas dalam hatinya. Selalu dia senang dengan tempat itu. Iyako masiji pertama, napuji masiji. Iyako kubur pertama, napuji kubur matu. Iyako Alfamart pertama yonroi patamai, insyaallah degaga onrong kaminang makanja nita anakta sangadinna Alfamart. Namu matinro iyako lali yolona Alfamart e tappa talinga. Apa itu, Mak? Nasa anu itu, Nak, tempat anu itu orang mati. Weh. Nabellei anakna. Padahal nisseng makkeda Alfamart iyaro, ya. Ya. Aja lalo tabellei anakta, Ibu. Oh, Ibu. Ko millau ya gaga anakta, aja tabellei. Millau dui, jangan dibohongi anakta. Pak biasa tungka bellei anakna. "Mama, uang, saya ndak ada uang, habis." Sisenna lo mammaulu indo'na, tama anakna ku kamarae. Nalolongeng lima dui cella okko lamarinna indo'na. Ah, cocok naseng iye. Dui tedde iye, dega punnana. Apa makkeda mamaku tidak ada uang. Ah, berarti ini uang. Dega punnana iye. Tedde nala hadire sau nafa capu-capu. Natraktir maneng anggotana melli somai. Cappu ro 500 e. Kan indo'na rewe, "Mak, Nak, kegi duina mama koe?" Nasedde wita mama, "Ndak pernah ka lihat uangta." Engka naseng kone 500, sebuah utaro. So, iyako dui 500, iya malai. Magi walai. Tania duina mama, apa makkeda mama onnae, tidak ada uang, habis. Ah, berarti dui tamami bolaiye, kesasar dui iye. Ai wala siseng. Ai napa capu-capu. Ah, jadi hadirin saya muliakan, jangan membohongi anak. Iyako degaga dui untuk belanjanya anakta, tapudangi makkeda, "Nak, ada ji uang, tapi bukan untuk jajanan." Ilauko, ilau dokko, Nak. Barangka dalle nawaressiki pima dui jajan dan seterusnya. Sininna tu malebbi ke hadir, kemudian seterusnya, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hidupnya itu tidak pernah ada orang yang luka hatinya dengan perbuatan dan ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba magi tu Nabitta, jangankan manusia, Bapak Ibu, binatang pun itu dijaga perasaannya, hadirin hadirat. Apalagi ko tau. Jadi itu Nabitta namu olokolo najaga tu perasaanna. Tega buktina, engka Nabitta tu cokinna kan? Namanya Muizzah. Iyaro jubana Nabitta engka-engka ritu napalennai, tapa tiba-tiba ro cokinna menre koro matinro. Pa makkotu culena cokie. Biasa engka gaga te palenna, tapa menre koro matinro de. Sama dulu itu. Nameloni fake massempajang ri jubae, depa natalinga ro cokie. Nabitta de' namelo solangi pededdinna iyaro olokolo'e, sehingga Nabitta male goncing. Goncing, nagoncing maccedde ko sideppe'na cokiero supaya wedding nala iyaro jubana tanpa mengganggu tidurnya kucing itu. Batena Nabitta jagai perasaanna padanna ripancaji, ya, padahal olokolo'mi, Bapak Ibu. Cobana kapa idi, Ibu, kongka jilbab sisesata, atau Dian Risti. Ya, atau LS. Isseng manetto. Apa biasa tangka taggattu-gattu ko bola jadi wisseng merekna. Jadi, ya. Kemudian maloppoki na kan, jadi nabila mupi, "Ih, Dian Risti." Oh, LS napa? Atau sisesa. Yang apa iya tu sisesa. Pura setrika madeceng-deceng. Kemudian pallebba, ka biasa tu pallebba ero jilbab ku pura setrika supaya de' namajemmu, kan? Wah, engka cokitta menre koro matinro. Meloni fake lo mammaulu, matinro mupi cokie. Kira-kira Ibu, jujurki, Ibu, aga tagaukengngi cokitta? Nah? Nasede. Mala metoki ga goncing? Aga pale tala? Pasering. Na 13 pasering utaro, engka coki dekko ja. Melo ipake engka tosi menre matinro. Ubappa siseng. Maladde memang betena Nabitta bedai. Apalagi manusia, Bapak Ibu. Sepanjang hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, degaga ati mallo, luka perasaannya gara-gara Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak najaga Nabitta perasaanna. Riolo engka tedarisinna sahabat riolo, Bapak, ko kujaji anakna, natilo Nabitta mangolo untuk iye, Pak, iye saba-sabari ko Nabitta. Jadi dulu itu begitu juga, ko engka anakna te madenni, nati mangolo ko Nabitta supaya lo doang ko Nabitta, saba-sabari ko Nabitta. Engkana biasa sahabat natiwi anakna. Mattengngangngi yefa ko Nabitta, we, teme mana iyaro ananae. Basah itu bajunya Nabi sampai ke bawah. Saba depa gaga pampers wettuero. Depa gaga. Mafica bajunna Nabitta lettu yawa. Engkani indo'na lari tapposo-poso langsung nagetta iyaro anakna, makkeda Nabitta, "He, silessureng, Ibu, janganki langsung tarik anakta." Tassekke matu finaddinna, metta tu pasau, yapo naseng bajuku iye, yako purani tu, uwissai, purani usessa, selesai persoalan. Tapi atinna tu nanae, belum tentu siminggu wedding sau, Bapak Ibu. Karena hati itu susah. Ah, itu nasabari, aja lalo nangka malomo ki ritu talo atinna tauwe. Iya. Aja taloi atinna te perasaanna tauwe. Iya. Namu sibenciki aja taloi, apa engka tu cacca tu sipa'na aja taloi perasaanna. Iya. Apa sijajana tu tauwe engka tu decenna. Firaun sendiri, Bapak Ibu, Firaun. Tabe, Bu, yako makkedaki Firaun, pasti bayangan kita adalah orang paling jelek, kan? Ternyata hadirin sebenarnya Firaun itu ada kelebihannya. De namaja maneng iyatu napogau Firaun. Salah satu kelebihannya Firaun itu adalah adil dalam pemerintahannya, kemudian kedua, mabessa ko masyarakatna. Itu nasabari Nabi Musa alaihissalam pura napoda Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, kaifa amhaltahu?" Magi tataro monro Firaun, hancurkan secepatnya itu Firaun. Apalagi nasenni alena Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de ulle callai Firaun, nasaba magi engka dua kelebihan yang saya suka pada dirinya. Aga iyaro? Pertama al-adl, yang kedua adalah as-sakhau. Adele ko tengngana masyarakatna, yang kedua mabessa. Kurang lebih 100 juta masyarakatna iyaro Fir'aun selalu diberi makanan, Bapak Ibu. Tuli nare nanre, tuli nare makanan iyaro masyarakatna, gratis. Gangkanna hadirin saya muliakan, makkeda Puang Ta'ala, de naulle ucal, de ucala itu Firaun silalo-lalona Musa. Iya. Karena dia punya kelebihan. Sehingga iyatu Firaun 400 tahun umurnya hidup di dunia, de nangkada malasa namu kasisa. Kanjaki ampena na anakku pada-pada ampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, e Fuang, tapakanjaki tappana anakku pada-pada tappana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.